Burung kakak tua mencrok di jendela. Kakek sudah tua, giginya tinggal 2. Ya Allah, kenapa dicolok? Tinggal tapi bareng. Burung kakak tua Lihat. mencrok di jendela. Kakek sudah tua, giginya tinggal 2. Oh, 6 giga deui yang bantuan 10 teh bisana buat YouTube aja. Ini buat belajar YouTube ya. Lumayan. Lu Kakak, sopan sarung. Ikan burung kakak tua menclok di Dek. Nenek sudah tuh giginya tinggal sama aku disintrek pakinya main ini aja. orang naik ayunan teh, ayo naik samok yuk. Kak, naik ayunan yang si Dede teh yang waktu jual motor. Mau dibawa. Potong tangannya, potong tangannya. Nanti Mas tuh apa? Ayo, uwa. Nggak tahu.